pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. La famiglia Babulin mira in match da ballapei. Uei, ussa cuora! Dai, e sitta! Dai, dai, dai! Ussa, el gol! Mo na! Buca dasperas, el gol vess stuiu tuccar! L'entira famiglia Babulin sesa avon la televisiun. Oz ei numnadamein in gi special. Ils Svizzers dattan ballapei encunter l'Italia. Pertgei cuoran tuts suenter ad ina balla? Quei ei bein pli che tup. Tgei fan ei sche survegnan ella? Dispeta, tgi che astga salvar ella, ni tgei? Mo na, Brutus, quei ei duas squadras. Ina ei quella dalla Svizra e tschella quella dall'Italia. E mintgina emprova da far in gol. E quella che ha fatg ils pli biars gols ha gudignau. Mo co duein ils giugadurs far gols, sche han mo ina balla? Sche mintgin vess in'atgna, savessen ei far bia dapli gols. Gie, Ginic, quei ei ver. Mo lu fuss il giug buca schi interessants, ni vi, bab? Exact, dat il bab per risposta tut absents. Mo ussa mira quel, mo mira, quei talian va e fa aunc in gol. Na, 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 na! Lupo arva ussa omisdus egls, aulza il tgau e manegia. Pertgei buca per ils Talians? Jeu sun bein era in Talian ed ils Talians fagessen segir era bugen in gol. Jeu tegnel cun ils Talians. Ed jeu cun ils Svizzers. Ed jeu cun ils Talians e cun ils Svizzers. E ti, mumma, cun tgi tegns ti? Atgnamein cun negin. Jeu sai qui ad omisduas squadras sch'ellas gudognan. Zackerlot! Mira tge ch'el fa ussa! Tener o ina comba, in foul, buca da crer! Ed uss survegn el aunc ina carta melna, propi buca da crer! Sche ti s'agiteschas vinavon tal, Luisa, survegns ti aunc ina tacca dil cor pervia d'in pèr Svizzers ed in pèr Talians che cuoran suenter ad ina balla. Brutus scrola il tgau. Tuttenina cuora in Svizzer cun la balla encunter il gol. Dat in pass ad in giugadur avon il gol, quel sitta e gol! Cresce il bab. Gol, gol, gol! Uei, che bellezia gol! Gol, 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 yippie! Ils Svizzers han fatg in gol! Mo na! Quei ca sa bein mintgin far. Ins sto gie mo dumignar la balla en quella reit e per enzatgei aschia vegn ei fatg in tal teater. E lu, ferton che tuts selegran, cuoran in pèr giugadurs talians vinavon cun la balla e gol! Ils Talians han fatg in gol! Quei ei bein buca pusseivel, zackerment! Juppì! Era ils Talians han fatg in gol! Juppì! Mumma, malegias igl uoppen dall'Italia sin mia autra vista? Cura che tuts ein secalmai, sesan els puspei sil canapé e miran vinavon il matg. Tuttenina, cuort avon la fin dil giug, cuora in dils Talians encunter il gol. Na, grescha il bab. Doing! Aua! Doing! Aua! Pitga gist aunc inaga giu per il tgau ad el. Il giugadur talian fa denton ina sort slalom denter ils giugadurs svizzers ora, cuora encunter il gol e dat zac! Gol! Dus ad in per la squadra taliana! Mo na! Quei ei bein buca pusseivel! Juppì! Luisa smeina denton la bandiera e cloma: Juppì! Ils Talians han gudignau! Lupo ei cuntents sco in retg. E Brutus? Brutus mira sin il bab e gi: La proxima ga fas meglier da di tezza da ballapei. Lu sas far gols per tgi che ti vul e miras buca bunamein. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.